Every morning, same old story. I don't care and I'm not worried. In the morning when I wake up and I feel alright. In the morning when I step out on the morning light. Yeah, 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 yeah. In the morning. Dobro jutro. Tam cirka 2 stopinj, malo več, pa dajmo malo za kurt, za južno. Nič posebnega, čevapi, klasika. Dajmo se nekaj zmeniti. Pivo, polivanje čez čevape, mnogo. Alkoholi suši meso. Ne, prosim. Krompirček je. Čevapi so. Čisto simple južno, ampak sem se najedel. Res. Zdaj pa sem še na kavč. Ok, malo se nadremal. Zdaj moram pa še malo bazen očistiti. Oziroma ne očistiti, malo se ga moram lotiti. Letos ne vem, kaj je bilo. Lani natočim vodo cel let, celo sezono v nulo. Malo klorčka pa je bilo. Letos pa, ne vem, ko je bila tista puščava ali kva, ali Kanada ali kva, ne vem, neki rjav. Pa sem pa malo spucal s temi filtri pa s kemijo. Pa je pa voda ratala zelena. Tako po 10 dnevih zanemarjena, ker pač zbijo dež, pa majhne vreme. Zelena voda. Berem, dejte not, ne nuca. Ok, ni nucal, vodo ven, novo not. Ok. Črpane vode. Koliko imam kubikažo? 4,7 v bazenu. Pumpa fura 1,5 iz glave na uro. 9 ur je trajalo. 9 ur. Ok, smo pa spucali, pa iz 2 pip natočili v neko 2 urih. V glavnem, voda je čista, frišna, zmereno je, kva pH imam zdajle 7,4, ko ga bom zdaj še malo zbil. Klor je v nulo. Pa se pa ne gnam več letos. To sezono, ne gnam se več. Res. Še pH zbijem, pa klor uravnavam in to je to. Ok, to smo. Zdaj pa pogledam, kva še šamzubežu. Se bojo po kocicah vozili proti Parizu. Podelitev. Pa še malo klofat.